Nie. Poprosiła o przyspieszenie sprawy rozwodowej. Więc utrzymywał, że on i Karin Kamerujesz? Dlatego tego dnia nocowała w domu. Ta rozbieżność w zeznaniach skłoniła detektywów do zbadania raz jeszcze wszystkich okoliczności. Zaczęli od początku. Nie było się to oznacza, że zabójca był znany z Wojny, przynajmniej Karin, która wpuściła go do domu. To oznaczało, że podejrzane było kilku. Raczej jeszcze domyślnie to innego w przypadku kolegów swoich przyjaciół, a także nowego czeka.